Ya, baku dapa ulang di Tomina Esa Podcast, dan kali ini torang ada dengan orang-orang, orang paling ganteng deng orang paling cantik di Minahasa. Betul. Oh, kalau ganteng sih masih kalah pa Budi Triandi. Oh, iya. Jadi kali ini torang bersyukur deng untung kita ada mandi. Karena tong pe narasumber ini adalah Warane Wulan tahun 2025. Oh, luar biasa. Gitu deh. Kita ditemani oleh Della. Jadi Yang, yo, yang so sadiki insecure di sini karena katu to memang. Jangan, Del. Apa dang? Jangan, jangan. Itu kan karena memang katu diciptakan torang tinggi deng pende. Makanya pende aja gitu. Makasih. Begitu dang, toh. Makasih. Kalau nyanda ada ngana, mungkin Wulan nyanda mo tinggi. Oh, betul. Kan begitu, toh. Kan begitu, toh. Terima kasih atas penguatannya, fans. Untuk orang-orang sama dengan ini ada andil untuk. Iya, betul. Ya. Bisa-bisa nda ada bahan kalau orang ada. Jadi torang mo duduk, Del musti mener. Bagaimana, ya? Iya, iya. Kita pe Venes, kena ganti jus lagi, Nes, tolong. Jadi di sini ada Warane, depe nama asli sapa kote kua? Shalom. Oh, Shalom, nama cewek itu. Musti awali katu deng shalom, toh. Oh, sapaan damai di hati. Kita pe nama Miracle. Oke, Miracle. Nama lengkap Miracle Firstly Cesar Mamesa. Memang panjang. Sebenarnya First Firstly. Firstly, oh, Firstly Cesar Mamesa. Sebenarnya ada kok anak pertama. Ya. Oh, iya. Pertama sekali tuh ada pe Ly, soalnya kita kan Sweetly, manis sekali. Begitu, begitu toh, memang begitu toh. Oke. Biasa ja pangge Ekel. Ekel, oh, Miracle. Sebenarnya kok itu nama itu dia ada depe makna. Agak unik sebenarnya. Miracle kan itu keajaiban, toh kan? Iya. Firstly itu pertama-tama. Pertama-tama. Tapi kalau untuk Firstly, itu kalau mama ada bilang itu depe first itu pertama karena lahir di bulan, di tanggal 1. Ly itu penggalan dari tu kata Juli. Juli pe terakhir. Jadi Miracle yang lahir di 1 Juli. Oh, luar biasa. Nah, kemudian yang Cesar itu sebenarnya ambe makna dari tu operasi Cesar. Oh, the Cesar. Ya. Oh, oke. Itu kan kalau mo bilang kayak amper rata-rata semua wanita tako to mo operasi Cesar, betul, to. Betul. Nah, karena mama mungkin tako mo operasi Cesar, jadi karena waktu itu akhirnya dilahirkan operasi Cesar, makanya dibilang keajaiban. Miracle, boleh melahirkan dengan selamat. Karena ada lahir di 1 Juli, jadi se nama Miracle Firstly Cesar Mamesa. Oh. Bae nak se nama tu dokter pe nama. Ada yang begitu. Supaya lebih bermakna. Kage kita tu dokter pe nama, kan? Astaga, kita mo tanya lu tapi mama. Deng ada Wulan. Wulan. Bukan Wulan tuh, tu nama ini. Bukan, depe. Itu nama Wulan, kalau nama gelar itu kan. Nama gelar. Oke, halo semua sobat Tomina Esa Project. Iya. Aduh, bukan main. Baru sekarang ngomong gini. Kesapaan kan. 3 jam, 3 jam ini. Kak-kakak, Jelita pe nama, Jelita Kaligis. Kalau Jelita pe nama sendiri itu tidak memiliki filosofi yang istimewa rupa Miracle. Sama deh. Tapi kebetulan Jelita pe kaka itu depe nama Cantika. Jadi anak kedua mami kase nama Jelita, dan yang terakhir Indah. Jadi ada korelasi lah. Cantika itu nama atau wujud? Cantika nama. Oh, nama kan. Kira wujud. Kakak Cantika, Jelita, Iya, kata dapat sadia, eh. Gitu, gitu. Kayaknya ganti nama juga karena cantik itu so di wujud toh. Iya, kan. Cantika. Cantika kaka, Jelita, Jelita, Indah. Indah. Iya. Mungkin Dels, dorang penasaran, Del, tapi arti nama, Dels. Apa dang, tapi arti nama? Iya, Dels. Ya, lanjut. Filosofi nama ini. Nda ada filosofi tapi nama mar gaga. Gaga. Jadi ini, nda usah pa kita ya, dari kita so merasa apa ini dang toh. Mungkin so torang memulai jo dengan apakah iko Wulan Warane keinginan atau dorongan dari pihak luar? Kalau sama deng Ampat kan da jelaskan, iyo toh, banyak dorongan, motivasi dari luar dang. Ya, kita sih berharap ngoni pe jawaban sedikit berbeda dengan Kak Ampat. Kak Ampat pe jawaban. Kalau sama, paksa se laeng. Iyo. Nah, katu. Jadi ngoni pe motivasi apakah memang memiliki kerinduan untuk mengabdi di Minahasa lewat ini apa toh? Atau seperti apa? So ada dorongan atau depe dorongan nanti ada pas di seleksi awal. Iya. Mulai dari Wulan dulu atau Warane, Kak? Boleh, terserah. Terserah. Atau ladies first, ladies first. Ladies first. Kalau Jelita memang Jelita itu hobi sih, Kak, di dunia pageantry. Oh. Iya, dari tahun 2019 memang so berkiprah di dunia pageantry. Jadi karena itu dilandaskan hobi dan Jelita juga suka self improvement. Oh iya, betul. Jadi lewat ikut organisasi kayak duta daerah seperti ini itu jadi istilahnya wadah lah untuk Jelita semakin berkembang dan menggali potensi diri. Ah, berarti so iko-iko dari sebelumnya, kang? Iya, dari tahun Sebelum Wulan Warane apa yang diikuti? Ikatan Mister Miss Langoan, Putra Putri Fakultas Ilmu Budaya, sama yang terakhir ini. Fakultas mana kote? Ilmu Budaya. Di? Universitas Sam Ratulangi. Oh, di Unsrat. Oh, kiapa nda Unima? Nda katu nih. Unsrat lah yang lebih bagus tuh. Eh, nanda. Kan beda-beda. Bisa saja kita Ini kan katu iyo, kalau Dela itu tetap yang lebih bagus Unima karena dia Unima. Alma mater tuh, jadi nda objektif tapi penilaian. Oh, itu kang. Iya, oh, jadi Retel. No. Nda. Ah, oh, ini ada ini. Nah, so paham ini. Ya, ini. Kalau mau bilang pageant, kita pe pageant pertama itu bukang Warane Wulan. Sebenarnya sebelum iko Warane Wulan, kita so pernah iko Retel. Oh, Retel. 2021 kita iko Retel Jemaat, 2022 iko Retel Wilayah. Wilayah. Tahun yang sama 2022 iko Retel Rayon. Rayon. Ih, Rayon 2 Minahasa. Iyo, iko tahap. Ada kok yang nyanda di jemaat yang lain langsung di Langsung, iyo. Anak-anak gitu. Ada depe sendiri. Iya kan. Karena di wilayah nak beking. Nak beking. Mar seharusnya katu depe alur begitu, kang. Biasanya di rayon kok kong sinode, kang. Iya. Jadi 2021 puji Tuhan boleh dapa gelar juara. Retel. Oh, Retel. Retel Putra di jemaat 2021. Oh, ada hafalan dulu dong. Iya. Boleh, boleh. Bukan ada CCA. Percalon apa nah? Lanjut. Tahun berapa itu ke? Tahun 2021. 21. Iya, di jemaat. Kinamang Kamanga 2. Remaja Teladan GMIHI wilayah. Kinamang Kamanga. Yang di PPKB, Kak tahu? Yang ada iko apa? Paduan suara. Kong dapa, puji Tuhan dapa juara no ini. Iyo. Oh, kan ada Kamang Kamanga deng Ada Kamang Kamanga deng Kinamang Kamanga. Ini Kinamang Kamanga yang pemekaran. Yang pemekaran dari itu Kamang Kamanga. Jadi itu 2021 iko Retel Jemaat pertama kali. Nah, itu sebenarnya bukan karena keinginan. Jadi memang Pena da suruh. Kakak, Pena kok kebetulan kita pe ade. Oh. Nah, jadi dorang Orang dalam. Nah, dorang paksa, oh, iko juga ini, iko juga tes jo. Pertama cuman tes, no. Iko tes, akhirnya tembus. Karena kan jemaat depe remaja, kalau pa torang kan cuma 12 kolom, jadi depe remaja nda terlalu banyak, makanya terus-terus. Nah, dari situ so iko-iko, akhirnya boleh sampe di tahap malam final, kong dapa juara. Nah, dari situ sebenarnya so nimau mo iko lagi. So, kita kwa pe orang dulu itu tako sekali kalau mo berdiri di Bercerita. Public speaking. Ya, public speaking masih 2021, masih, aduh, masih Iya, masih remaja iya, masih remaja. Sebenarnya kita so nimau, Kak. Cuman karena so ada title katu putra di jemaat, akhirnya musti lanjut toh, lanjut wilayah. Nah, akhirnya torang pe komisi kase naik di wilayah. Dorang dipaksa. Mau nda mau musti iko. Nah, pas iko, puji Tuhan le dapa putra, depe juara satu. Iya. Di wilayah. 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 Wilayah Tumon Paso 1 waktu itu. Kalah ambat. Nah, habis itu pas so iko wilayah, karena so dapa le juara, otomatis musti kase naik toh di tingkat rayon. Rayon. Iko rayon. Iya, betul. Tapi kalau rayon nda dapa depe juara, cuma dapa harapan 2 waktu itu. Jadi kalima, no. Nah, kita tahu Warane Wulan itu pas ada iko rayon. Ada iko Retel rayon, di situ kita baliak dorang bertugas. Oh, sapa ini pageant bapake waktu itu 2022 dorang Kak Joshua Lasut. Jadi masih merah dorang pe selempang. Sapa ini selempang merah ini rupa asing? Karena kita, yang kita tahu itu pageant itu cuma Retel waktu itu. Oh. Kita pe pikiran, oh, cuma Retel so, oh, ternyata selain Retel itu banyak sekali pageant. Toh. Baru pas kita lihat, oh, ada tu bertugas pake merah. Oh, apa kan depe nama ini? Oh, ada tulis itu Warane Minahasa. Nah, dari situ kita so tahu tu Warane Minahasa. Baru di tahun 2022 lagi ada lagi kita pe teman di angkatan 2022, satu jemaat. Depe nama Raikliff, Kak Raikliff. Nah, dia yang kase rekom. Oh, iko juga. Coba ko iko ini. Karena kalau mo lia postur tinggi, karena kan beauty pageant toh ini, Warane Wulan. Mo lia postur, baru apa lagi? So sempat dapa juara di pageant Retel Jemaat tu lah ya. Jadi yang di rayon so pernah iko, jadi coba jo tes. Mar waktu itu PD so ada toh. Ah, itu pere belum ada waktu itu. Oh, belum, belum, belum. Kalau mau iko tu Warane Wulan, rupa, aduh, masih bagaimana nah? Masih dihantui tu rasa tako berdiri di muka panggung. Oh, tetap masih itu, ya? Iya, masih begitu no, depe. Camat so bapangge. Depe tahun berikut camat bapangge, "Oh, boleh kata mo iko?" Karena ini dari tu ada se rekom tu tadi, ada se rekom, "Boleh mo iko Warane Wulan?" Karena itu 2023 kita masih baurus kuliah, kan baru maso 2023. Jadi memang ndak bisa sekali. Memang masih sibuk. Jadi ndak ada kesempatan mo iko Warane Wulan. Akhirnya tolak. Pokoknya camat ada bapangge pa kita itu dua kali. 2023, 2024 dorang pangge iko Warane Wulan. Cuman itu depe semester yang paling sibuk sekali, semester 4. Karena di situ torang ada di Teol. Oh iya, oh, iya, belum bilang waktu tadi. Belum bilang, kita kata kuliah di Fakultas Teologi UKIT. Oh, oke. Memang musti sibuk dang kalau mau jadi pendeta. Iya. Karena pas jadi pendeta itu depe kesibukan dang. Di semester 4 itu pokoknya sibuk praktek, mengajar di sekolah, pak. Baru ada praktek homiletika, berkhotbah. Baru ada les study tour, kena tahu itu yang turun. Iya, yang turun tuh. Dengan di itu semester semua persiapan PPL yang 1 bulan itu. Jadi memang ndak ada waktu sekali mau iko pageant. Oke. Akhirnya di tahun 2025, tahun ini, so ada keinginan mau iko. Nah, intinya so pede di situ. Karena so ndak sibuk di kampus. Iya, so ndak sibuk, kong rupa, oh, so tertarik mau tambah apa? Mau tambah pengalaman, toh, wawasan, relasi, relasi lah paling pokok. Cuman waktu itu kita so tako karena camat so ndak bapangge. Oh, camat so. So ndak ada bapangge. Biasa kan 2023, 2024 camat ada bapangge itu H-1 minggu sto kalau ndak salah, Kak. Jadi so bapangge. Camat Langowan, Kak? Nah, camat Tompaso. Oh, Tompaso. Kiapa Langowan? Langowan yang ini. Tompaso itu kita pe apa, sudara. Kong kata ta pe sudara bilang kita di so pastiu ko pangge-pangge gitu. Nanda kata, nanda kata, nanda kata. So dua kali pangge kok nimau. Nah, itu. Kita pikiran begitu no, Kak. Pikiran, "Aduh, camat so nimau pangge ini," karena kita tolak-tolak terus, toh. Cuman kita sibuk, salah-salah. Akhirnya kita bakontak pa tu kita pe teman itu yang turai. Oh, boleh sto. Babilang akang kok kemarin kita so suka mo iko ini, mar so nda ada panggilan. Kong dia bilang, "Oh, nanti kita mo berusaha jo mo pangge." Akhirnya camat bakontak, mar so H-2 waktu itu. Oh. So beda, so H-1. Udah, jadi memang takake jaha, udah nda ada persiapan segala macam. Oh, begitu. Mar karena kata so ada keinginan toh, jadi iko-iko saja. Mar kan so dibekali dengan tu retel-retel tadi toh. So ada secuil lah wawasan dari tu retel. Akhirnya pigi di Dinas Pariwisata baukur, oh, tinggi, so boleh. Memadai. Nah, depe beso itu langsung iko tes. Oh, memang katu kairos, waktu Tuhan. Dia bahasa teologi itu. Iya kan, betul itu. Betul, kairos, waktu Tuhan pasti ada. Aduh, memang katu. Ya, begitulah. Sudah, so kelar ini, so kelar belum, kan? Teologi UKIT, kang, dengan sastra Inggris. Sastra Inggris. Unsrat. Teologi deng sastra Inggris. Iyo. Cocok. Tong se bikin cocok jadi. Iyo, jadi kan tong so tau to kiapa dong, oh, ternyata kote ini so siap, Ekel so siap, mar malu mo bilang, kang, sama pikir so nimau, iyo, akhirnya jadi to. Sekarang tong mo tanya mungkin kiapa maso teol deng kiapa pilih sastra Inggris daripada Unima. Kasiang. Kiapa katu sastra? Iya. Sastra. Jurusan, kiapa ambe jurusan? Kok tertarik dengan itu ya di kuliah? Nyanda ilmu politik atau apa toh? Betul. Kalau Jelita alasan pilih sastra Inggris karena memang dari kecil itu Jelita so dibiasakan bicara bahasa Inggris. Jadi bahasa Inggris itu. Jadi bahasa Inggris itu technically Jelita belajar otodidak, Kak. Jadi sampe besar akhirnya bahasa Inggris itu kayak so jadi Jelita pe passion lah begitu. Jadi that's why sastra Inggris. Baru jadi bilang, orang kan passion. Passion. Memang beda, beda. Beda. Eh, Jelita kote sekarang so kelar, semester berapa? Semester 7. Sekarang lagi susun proposal. So depe stres-stres ini. Nda, gitu. Dari senyum sih kayaknya memang musti senyum kan, Wulan. Kage ada ta stres itu kong lari ka Wulan. Nah, saning finish to dia stres dia kong dia maso Wulan. Jadi itu, kang. Iya, Kak. Pilih itu, kang. Kalau Ekel? Ekel. Kalau kita sendiri sebenarnya sebelum maso teol, kita suka mo ambe DKV. Desain komunikasi visual. Karena kita pe hobi itu bagambar kwa, Kak. Oh. Kita hobi sekali ja bagambar. Sama deng apa, Kak Ivan, kan? Iyo. Iyo sih. Sama deng pena. Jadi kalau mau iko sesuai passion, ya kita pe passion di bagambar sebenarnya. Iyo, no, di kafe sekali. Cuman kalau di kafe kwa itu kan depe biaya mahal, dua kali lipat dari teologi kalau nggak salah di kafe. Oh, iya. Nah, jadi Oh, jadi lebih gampang jadi pendeta, kang, daripada desainer. Maksudnya dari segi biaya, lebih murah kalau di kafe. Lebih murah. Lebih gampang mau cari depe doi. Iyo, lebih gampang cari depe doi, betul, betul. Ya, lanjut. Iya. Nah, baru sama yang kita bilang tadi kan, kita ada iko retel toh. Nah, di iko retel itu kan pasti kalau di ibadah remaja ya torang yang bertugas. Oh, pimpin ibadah. Iyo sih, iyo, iyo. Retel jemaat, nah itu no, torang pe tugas pertama. Torang yang pimpin ibadah remaja. Nah, dari situ sudah mulai bapimpin ibadah remaja. Karena kan kita bilang awalnya kita pe public speaking itu masih minim sekali, tako orang lah kalau mau bilang. Nah. Iya sih. Belum pede muka. Mar pas bakhotbah, oh, depe feel kok beda, kang. Rupa ada damai di hati kalau mau. Oh. Berawal dari situ. Memang, berawal dari situ. Memang terpanggil. Iya, berawal dari situ kita begitu loh, begitu. Lama-lama makang puji. Orang pe jadwal tasuka kita. Nah, jadi sudah so iko retel, so dipercayakan pimpin-pimpin ibadah. Dari situ so mulai suka ja bapimpin ibadah. Bukan. Oh, iya, iya sih. Jadi memang kita suka pimpin ibadah karena memang depe rasa dang kalau mau bicara di muka orang-orang kong mo kutip ayat Alkitab, abis itu kong dorang, I feel you, I feel you. Kong dorang senyum dang atau angguk. Kita kwa paling suka, Kak, kalau misalnya bakhotbah toh, kong tu jemaat so bagini. Oh, iya, iya. Senang, kan? Apa yang torang ada bilang memang masuk sekali pa dorang. Oh. Jadi kalau bilang memang karena retel, kong kase ubah kita pe dari awalnya di kafe, oh, mungkin ini jo kayak mau masuk teol jo ini karena memang Betul, Kak. Akhirnya sudah putuskan masuk teol, 2023 masuk teol. Asik. Jadi semoga jadi pendeta. Amin. Amin. Mar memang mau ka situ toh. Memang mau ka situ. Ada kan tuh memang yang sekolah di situ lulus mar abis itu cuma mau jadi teolog. Iya, cuma teolog, nyanda jadi atau jadi dosen. Mar kalau kita memang pendeta. Memang suka jadi pendeta. Iya, prefer mau jadi pendeta. Karena kan lulusan, nda sama lulusan teologi kong musti jadi pendeta tuh, boleh tuh ja. Karena kata universitas, apa kata, UKIT itu menciptakan teolog, kan begitu. Iya. Bukan menciptakan pendeta. Pendeta. Cuma pernah dengar. Oh, pantasan banyak yang apa, kang? Nyanda. Jangan. Mener, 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 mener dulu. Mener. Tolong. Iya, untuk tata bahasa jadi lain. Mudah paling pande tong dua dia. Aduh, jadi begitu, kang, dorang pe tadi so jelaskan motivasi, baru latar belakang pendidikan. Sekarang, kiapa ngoni dua cocok jadi Wulan Waraney? Toh, musti pede toh ini. Misalkan Wulan, apa yang lebih unggul dari apa yang lebih Vanes? Nda katanya, nda katanya. Kiapa musti ngoni kan seharusnya pas so iko, torang musti menang ini kan, begitu toh, so iko bukan. Dari sisi torang, tong anggap layak. Layak. Nah, gitu. Jadi sebelum orang lain mau anggap torang layak, torang musti anggap layak tong pe diri sandiri dang. Kiapa Jelita musti jadi Wulan, kong kiapa Ekel musti jadi Waraney? Mungkin boleh sentil no, kan ada visi misi toh ngoni yang dipaparkan toh. Oke. Kalau Jelita pe misi itu sama dengan Jelita pe misi-misi dari pageant-pageant sebelumnya. Jelita itu pengen jadi role model yang menginspirasi generasi muda secara inklusif untuk lebih cinta, paham, bangga dengan torang pe budaya, tradisi, pariwisata. Itu sih, Kak. Tunggu, ta mo tandai pariwisata. Seng, seng. Itu, itu. Budaya, tradisi, pariwisata. Pariwisata, iya. Itu. Kalau dari kita, fun fact, Kak. Torang dua ini pas iko, Yes. Ta sama-sama jadi partner. Oh, memang pasangan. Iyo, pasangan. Cuma jalan sama-sama. Bagian OPD itu torang partner. Oh, iya, iya, iya. Pas mendaftar le. Kang, kalau sekarang kalau tu hari kwa memang tiap kecamatan, misalkan kita tuh mewakili kecamatan. Dua memang, kita deng ta pe par. Itu begitu dulu zaman kita. Jadi kecamatan Tondano Utara. Jadi diutus dua, kita. Oh, iya, iya. Kalau ini sendiri-sendiri, kan? Iya, begitu, kang. Oh, iya. Kalau kita kan sebenarnya kita kecamatan Tompaso, abis itu pembagian OPD, nah, tagabung. Kalau Jelita independen, Kak. Oh, iyo. Oh, tanpa nyanda ada utusan. Nda bawa, iya, nda bawa utusan kecamatan, nda bawa utusan dinas, independen. Oh, iya, no, jadi dikategorikan umum waktu itu. Umum, iya, iya. Terus dari Dinas Perhubungan tawarkan jadi anak utusannya dorang dan Memang pe hoki ini dinas. Iya. Boleh tuh. Ah, gitu ya. Pas langsung kontak, iya, memang langsung terlirik, dapat tuh dia pe. Iya sih, iya. Iya. Kalau dulu torang tiap kecamatan 25 toh, tambah dinas-dinas itu banyak sekali torang. Oh, kalau ini cuma 12, 12 pasang, kang. Jadi wajar kita nda jadi, tapi saingan banyak. Kalau dorang cuma sedikit, iya. Jangan begitu. Aduh, ya. Ya, lanjut. Jadi memang so tapasang. Memang tapas, itu memang deng torang takage. Wih. Sampai grand final torang kaget sih, kaget. Iya. Oh, dari awal. Oh, sedangkan itu juga pas tes tertulis, tes wawancara, torang duduk baku dekat. Jadi Jelita di muka, kita yang tu di belakang. Memang cuma baku muka. Ngoni nda curiga itu settingan? Padahal kita mau bilang memang katunan sudah diatur oleh semesta. Mar ini lebe dulu. Mar ada kemungkinan itu. Tong so tanya katu pa senior Amba to, tong pe kaka Amba, dia bilang itu nda ada. Nda ada. Iya, memang nda ada. Iya. Pure katu. Pure. Ini sih so kalima kali Ambat na pe nama nanti baru di sini. Karena kaka itu yang dekat deng torang. Tukang baku sedu lagi. Iya. Open minded apa samua. Open minded. Ya. Baru so tasama-sama sampe jadi pasangan Warane Wulan. Pasangan Warane Wulan. Oke. Toh, clear toh, clear toh. Iya, masa buat pasangan, ah? Nda, oh, belum, nda ada. So itu kita ada kase highlight pasangan Warane Wulan. Iya, pasangan bertugas. Profesional. Profesional, iyo, iyo, biasa itu. Nanti setelah ini tong bahas, eh. Udah, lanjut, lanjut. Nah, karena Kak tadi dia bilang, "Oh, apa yang bikin torang layak, kang?" Jadi, kalau dari kita sendiri, mo lia dari itu teman-teman lain itu memang jago-jago katu semua. Dorang memang ada, talenta. Apa, talenta di bidangnya masing-masing. Jadi memang waktu ada bersaing deng teman-teman, memang itu rupa rasa min, "Oh Tuhan, boleh nda kita mo dapa ini?" Minder tetap ada. Cuman kembali lagi kan, sama yang kita ada bilang pa Kak tadi, minat so ada toh. Jadi memang berusaha bae-bae for mo incar depe the winner waktu itu. Abis itu pas so kelar, kita kan lia live toh. Kong kita lia tu teman-teman pe jawaban memang bagus-bagus. Cuman mungkin depe pede sto kalau mo bilang. Oh, iya, iya. Itu yang rupa bikin. Sebenarnya dorang boleh mo jawab lebe, lebih bagus dari yang apa yang dorang jawab. Cuman karena katu Pressure mungkin, pressure, mental, pressure, toh. Nah, akhirnya nda 100%, bukan nda 100%, nyanda semaksimal mungkin yang dorang jawab. Nah, kalau kita kwa memang, oro bage-bage jo. Apa yang mo ta jawab. Oke. Iya. Jadi memang so diawali dengan depe pede. Makanya tu ada jawab itu, ta so tanya pa kita pe teman-teman, oh memang bagus dang tu aja. Biar kalau mo bilang pake bahasa Inggris tu kita, biar tu depe grammar so tabulengko kalau bahasa torang. Mar Oh, iya, iya. So ingat. Pede kwa. So ingat, so ingat. Jadi depe poin dapa, abis itu memang karena pede mulus dang tu. Iya sih, iya sih. Itu kalau dari kita. Kalau dari Jelita sendiri kan tu memang bagus. Iya. Kalau Kak mo nonton tu live, oro, bagus sekali ya. Depe jawaban memang. Memang 4B kok ada boleh ngomong. 4B apa kata? 4B. Brave, behavior, brain, beauty. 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 Memenuhi no, so ada depe gelar mo so nda perlu dipertanyakan. Kalau dari Kak Ambat yang paling beliau tonjolkan, yang beliau ja nilai itu apa, Miracle? Depe behavior. Behavior. Oh, depe tata krama. Iya. Memang. Depe kesopanan. Jadi tiap aku dapa deng Kak Ambat, dari masa karantina sampe Kak Ambat selalu tegur itu no, depe behavior. Iya sih, iya. Ini mar itu penting sih. Sebisa mungkin langsung, iya. Kayaknya itu di atas dari yang lain sih. Iya. Tapi setiap apa kwa ada penilaian masing-masing. Mar kalau dari Kak Ambat sendiri memang depe behavior. Itu yang dia apa kan, iya sih. Karena torang apalagi zaman sekarang dia harus, aduh, tong pe moral-moral toh, maksudnya tong pe adik-adik. Ya mungkin jadi tanggung jawab juga kan. Jadi role model toh. Iya, dorang pas jadi ini memang role model. Kalau dari TMP ya jang berharap pa torang lah. Tentang itu. Torang cukup hadirkan orang-orang yang rupa dorang jo. Betul, deng tong pe harapan sih bagitu kan. Aduh. Kong apa kote? Hobi kang, ngoni ada hobi. Tadi bawa cerita to baca buku kote, baca buku dong ini. Memang. Nah, selain itulah. Jarang to orang-orang suka baca buku. Iya, jarang. Di zaman sekarang. Oke. Hobi. Wulan pe hobi apa ke? Jelita selain baca buku, itu nyanyi, Kak. Karena, iya. Coba dang. Oh, nyanyi. Karena Jelita pe papi juga hobi nyanyi. Jadi Jelita rasa talenta itu papi wariskan pa depe anak-anak. Oke. Soalnya kakak juga jago menyanyi. Hobi nyanyi. Oh, hobi. Hobi. Jelita hobi nyanyi, adek hobi nyanyi. Lingkungan le mempengaruhi to itu. Jadi sampe talent show itu yang Jelita bawa, nyanyi. Nyanyi. Oh. Oh, biasa kok menari toh, apa tuh, uka toh? Iyo, menari kang, Nes. Menyanyi, dia menyanyi. Menari, Venus menari. Aduh. So itu ta apa tu kaki kang, takilir kang. Kita ada se usul pa Venus, coba kong ngana ba stand up comedy. Lain itu, mar yang mau. Iyo, kang. Ya, kata Venus. Intelijensia gitu ini. Iyo. Mar dia memang pintar dia. Pande, kalau intelijensia kan pande. Iyo. Mar itu memang tiap kelar take ada masukan dari dia. Oh. Apa, Venus? Iyo, dia yang ja briefing torang. Penyanyi kan dia. Dia menyanyi. Nah, kalau masalah suara-suara itu langsung pelatih kor. Iya, gitu, kor, iya. Pelatih kor. Oh, memang pelatih kor. Iya. Iya. Sebenarnya mo juara so gaga skali, so peluang juara ini. Mar ta nimau tu anak-anak mo pede skali, yang ta se sala palu no. Supaya dorang nyanda tinggi hati dulu. Oh, betul. Oh, gitu dah. Berikut dong semua juara, dong so nda pangge pa kita. Teknik marketing. Teknik marketing. Nanti ini highlight kayak ini. Menyanyi. Da menyanyi lagu apa, Wulan? Waktu itu lagu tradisional yang memang juga Jelita so biasa bawakan, Kak. O Ina Ni Keke. Oh, betul tuh, tapi lama tuh. Oh, Ina Ni Keke. Mar bahasa Inggris, so nda. Ah, kalau Ekel. Kalau Ekel. Hobi, kang. Iya, hobi. Kan so bilang tadi toh, babaca. Sebenarnya kalau mo bilang hobi, bagaimana? Susah kok mo, nyanda termasuk hobi juga for yang lalu. Kalau sekarang so jadi hobi. Karena kwa kan teologi toh, torang diwajibkan membaca. Baca. Nah, karena katu baca-baca memang wajibkan baca, jadi so dapa depe enjoy. Mas, semoga babaca terus. Ada yang so jadi pendeta. Begini so malas babaca. So malas. Ada yang so lulus kuliah, so malas baca. Iya, malas baca. Jadi itu yang pertama, baca. Yang kedua, kita so bilang tadi toh, bagambar. Oh iyo, kang. Oh, iya. Kita hobi skali jo bagambar. Yang ketiga, dengar musik. Kong menurut kita, bagambar kong se gabung dengan dengar musik. Aduh. It's a great combo. Depe kombinasi itu mantap. Sampe-sampe waktu interview, Kak, di Warane Wulan, ada batanya toh, apa, perkenalkan dulu tu diri. Nah, kita ada singgung no itu kita pe hobi dengan menggambar dengan dengar musik. Dengar musik. Musik. Kong kita bilang no, kase gabung itu dua, one of the best decision I've made in my life. Oke. Ada lagi yang great, bagambar, great combo itu, karate deng pamabu. Oh, double combo. Dia merasa paling jago di tundanu dia. Berarti seni, kang, yang seni-seni, kang. Ih, kalau dang misalkan torang pe bidang di olahraga, mo tampilkan bagimana itu di Wulan Warani, di talent show? Ada beberapa. Ada beberapa torang yang misalkan, bola kaki. Jago futsal. Iyo. Apakah dia mo bawa dia pe temang 11? Sepak bola. Pak, ini no freestyle dang, angka-angka bola. Oh, boleh tuh itu. Tapi buat orang ada yang olahraga, depe apa? Apa? Dia boxing. Boxing, cuman kok yang bikin, keren sekali. Yang bikin spesial. Oh, iya. Pena pe fokus dia mo tumbu pa sapa. Yang bikin kok dia, depe talent spesial karena dia se gabung. Iya. Ada tarian Kabasaran, Kabasaran, iya. Kan, kalau nggak salah, Kabasaran. Kong dia se gabung dengan boxing. Boxing. Betul. Jadi itu kalau mo bilang depe talent sendiri, no, baru dia yang ada bikin Kabasaran. Inovasi sendiri. Inovasi sendiri, inovasi Kabasaran gabung dengan boxing. Keren, keren. Tuh, Venus kok sebenarnya barebana sambil ba, sebenarnya Venus rebana sambil ba Kabasaran. Mar, dulu kita, Dels, kita memang ja kase latihan dang menyanyi, mar kita kurang secara, kalau penyanyi solo kita kurang. Dan kita paksakan itu for mo menyanyi. Dan itu memang malu, no. Kong kita pe angkatan itu yang kita inga yang dapa talent yang manyanyi pake gitar, no. Iya. Sebenarnya kita tapikir, kita ada minat, kita juga ada minat di gambar. Oh, iya. Cuma kita mo gambar bagimana, cuma 5 menit ini. Oh, iyo. Pemandangan gunung. Itu juga. Nah, itu. Pemandangan gunung dua deng jalang pake burung awan-awan. Nah, mungkin tuh ada pohon satu. Kalau mo bilang talent kan kita kan bilang depe talent itu bagambar, tau kan? Cuman pas talent show, nda kase talent bagambar. Karena itu no, lama depe proses. Kong ada talent apa? Baca buku. Tari pisok itu, Kak. Iyo, oh, tari pisok, biasa pisok tuh, iya. Cuman pisok itu, Kak, khusus, sebenarnya khusus cewek-cewek, tarian cewek. Cuman di situ kita, apa, kreasikan jadi boleh cowok mo pake. Oh, begitu, kang. Itu talent yang kita ada bawa dari Retel, no, Kak. Sampe di Warane Wulan. Mar tetap jadi pertanyaan tuh, kalau tong bagambar bagaimana? Tuh. Mungkin boleh gambar dulu. Cuman kalau abis itu presentasi. Ada orang-orang kan depe apa, skill bagambar kan beda-beda toh. Cuman kalau kita ya, kalau mau bagambar itu memang butuh sekali waktu. Depe genre toh kita beda-beda. Iya, karena kita kok hobi gambar realis portrait. Kage. Oh, realis, realis, semi realis. Iya. Nda mau bilang realis sekali, cuman semi realis. So mau mendekati kartun, mar bukan kartun. Mau mendekati asli, kayak bukan asli. Jadi di tengah-tengah itu. Oh. Semi realis kok itu depe aliran seni. Sama deng kita, kita realis le. Oh, mar kebanyakan depe hasil jadi kartun. Nah, itu kalau maksud realis. Itu kalau mau bagambar memang butuh sekali waktu, iyo, 1 jam. Jadi nda mungkin mau kasih di talent show 1 jam, sedangkan depe batas waktu. Oke. Kong betul kalau bagambar dia dapa bini sekali kalau orang ja lia. Cuma mati tuh begitu tuh. Betul. Ini kan bagambar orang lia-lia. Pantas kalau pe nda mau ba apa ja dapa user torang. Iya sih, iya. Dah gitu juga toh. Nanti kalau so kelar baru. Tong kalau bekerja yang tong pe bidang seni itu mesti beda deng menyanyi, butuh feedback. Iya, itu ada nyanyi. Jadi ini Langowan dengan Tompaso. Tompaso. Tondano ka La Venes. Aduh, La Venes lagi. Iya. Masih. Kalau Bontuhari ambat, nda Tondano asli. Iya. Dia nda bilang. Nda, nda. Mar kita penasaran dengan teman-teman pe pandangan tentang Minahasa saat ini, dang. Iyo, oh iya. Yo. Karena kan kalau mau yang selalu, yang sering jadi torang pe pembahasan kok Tondano kota mati atau Minahasa nda berkembang, begitu dang. Sekalipun katu memang ada perkembangan di beberapa bidang. Cuma kok memang kayaknya torang ja fokus tu depe nda berkembang itu dang. Minahasa nda ada isu. Iyo, Minahasa nda ada isu. Betul. Minahasa kurang isu toh. Iyo, itu sering kali jadi torang pe pembahasan kwa. Torang kurang dapa informasi mungkin atau torang yang nda cari tentang Minahasa dang. Nah, kalau ngoni pe pandangan ini tentang Minahasa bagaimana dang? Kalau dari Jelita, berlatar belakang ulang dengan Jelita pe minat, Jelita suka sekali self improvement toh, Kak. Jadi yang ketika Jelita terpilih jadi Wulan saat ini, Jelita ingin sekali meningkatkan SDM. Ah, betul. SDM masyarakat. Kembali lagi sumber daya. Kabupaten Minahasa supaya lebih berkompeten. Betul. Terlebih khusus generasi muda. Iya. Dalam hal pendidikan. Dalam hal pendidikan, education. Betul, iya. Toh, biasa gitu toh, pendidikan. Sadar dan peduli torang pe budaya, tradisi. Iyo nih. How about you? Iyo no. Masih sama dengan Jelita no kalau kita. SDM. Tentang sumber daya SDM. manusia. Karena begini, mau bilang Minahasa itu sebenarnya kalau dalam segi pariwisata so bagus toh. Kalau dalam segi pariwisata. Cuman yang kurang. Depe bagus apa? Depe kurang. Tunggu, ada so ada peningkatan. Ada peningkatan. Iya. Iya, no. Secara objek, iya. Sudah ada peningkatan. Secara objek. Secara subjek. Nah, depe secara belum subjek. Memadai. Paham. Karena banyak sekali generasi muda yang bagaimana bilang, nda ada depe ability. Awareness, awareness. Kesadaran. Oke, oke, oke. Orang mempromosikan depe Oke, oke. pariwisata. Pariwisata. SDM kang, balik lagi ke situ kang. Contoh pa torang saja di Tompaso, pacuan kuda Tompaso. Ih, oh, iyo, dulu itu iyo. Top sekali. Itu padahal kalau mau bilang pacuan kuda Tompaso itu kayak bagaimana ya? Kan Minahasa dikenal depe pariwisata itu apa? Tourism, nature attraction, Iyo, iyo, iyo. Alam dengan handmade, man-made, buatan tangan manusia. Tapi sport, olahraga dalam tanda kutip olahraga, Sih, betul. Attraction itu rupa langka kalau mau dapat di Minahasa. Termasuk tu pacuan kuda Tompaso. Mar karena katu generasi muda rupa kurang ada kapasitas for mo mempromosikan itu, jadi itu no depe kekurangan. Depe trek bagus. Kita dulu pernah bauni sana. Oh, di Kali. Zamannya Bupati almarhum Pak Freike no, dia karena dia hobi situ, kita berapa kali no pigi-pigi ke sana. Tompaso. Mar ini memang bagus. Ini kayaknya so nda kang. Depe Discontinue atau? Masih ada sih, cuman kayak so So kurang. So kurang. Pa kita pe kampung ada satu yang so jadi joki nasional, bahkan mungkin so internasional. Zaman Pak Freike dia bawa ke sana. Ada berapa orang dorang, kong ini satu ini, kita memang pe kaka, memang ja bermain sama-sama kita, tapi kaka lagi dia. Nah, ini lagi nda ta expose lagi dia. Harusnya Minahasa expose dia karena dia memang asal Minahasa. Ya, kita baru tahu kalau ada dia. Sekali memang di Instagram lewat-lewat. Kita baru dengar le pa pena kalau ada dia. Joki satu kampung deng kita. Kong dia yang kita yang se belajar. Nah, nda, nda, so lebay itu. Pokoknya kita pe masih bersaudara les toh. Pokoknya itu no. Mar itu kang, SDM penting sekali. Iya. Mungkin torang pe pariwisata tu tadi kang, tadi Iya, tu pariwisata, co. Bagus mungkin mo explore, tapi torang belum mampu kang kase keluar samua tu potensi-potensi itu kang. Bagaimana kong mo kita saja nda lulus kuliah? Jadi teman-teman musti kuliah, pendidikan penting supaya itu memang Betul, betul. Ya, minimal baca buku lah. Iyo, kita senang sekali dengan baca buku, iya. Iyo, literasi itu penting sekali toh. Itu pengaruh di pendidikan. Ada niat jadi guru? Guru sto kang, Jelita sekarang kang. Jelita pe profesi, iya, guru bahasa Inggris. Kalau guru spiritual ya? Oh, iya, iya. Toh? Pendeta kan. Iya, betul, betul. Oh, banyak jiwa-jiwa di sini. Ah, tuh. Yang harus. Iya, kang, betul, kang. Ih. Bahasa Inggris ini mau belajar. Ah, ngana bukan, ngana motivasi laeng, Edgar. Iya. Nah, pikir kita nyanda le. Itu kan guru sih, dia lah no calon guru. Guru, iya. Ih, nda calon guru. Maksudnya kita basic pendidikan, iya, kita kuliah guru pendidikan kwa, pendidikan ekonomi, iya. Mar untuk kita dia sekarang ada potensi. Karena lebih berpotensi dari kepala sekolah yang lain. Belum tantu kayak gitu jadi kepala sekolah kong lagi. Aduh, iya sih. Kadang kalo yang jadi masalah, torang pe kelebihan apa, torang pe basic apa, torang kerja apa, itu kan yang jadi masalah pa torang toh. Atau jang kage itu tu jalur paling cepat, dong katu lebe pilih. Misalnya jadi guru kan, kalau mo bahonor musti ada orang dalam kebanyakan. Oh iya, KKN masih banyak sih. Iyo. Kalaupun nda orang dalam, minimal pigi-pigi no di sekolah. Tamu coba se bersih, mar memang banyak orang dalam sih kalau biasanya. Biasanya. Balik ulang bodong dua. Iyo. Tolong kalau coba cerita begitu, aduh, jatuh terus. Iyo, sebentar terus. Gitu, no. Ini jo, kejadian tadi kan sudah toh, depe poin-poin sudah apa? Ada kejadian-kejadian unik nda ngoni di selama karantina? Ngoni karantina? Iya, kan? Karantina. 5 hari. Berapa lama? Berapa tahun? 5 hari. 5 hari. 5 hari. 5 hari. Di mana? Kejadian unik. Yama, Kak. Yama. Ih, so bagus tu hari. Torang belum ada itu. Coba di mana? Di mana? Di apa? Di situ, Rong. Iya. Gitu, di Yama, kan, 5 hari, Kejadian unik, heeh. Berarti ngoni ada berapa kote total semua? 24 finalis, Kak. 24, kang. Heeh. Depe mekanisme begini, dari 24 kong jadi berapa tu di final? Pertama kan tes dulu sto, kang, tes dulu, kong dapat 24. Oh iya. Dapat 24, habis itu mo diakumulasikan nilai for mo top six. Top six. Oh, langsung top six. Itu kong finish nda tamaso. Efek toh ya. Ini fake mar nda fun sih. Biasa kan fun fake tuh. Itu kan jadi enam, kang, baru Iya, enam, top six, baru lia tu pertanyaan. Jadi kalau mo bilang dinolkan yang akumulasi nilai pas su di enam besar, for mo lia pertanyaan, iya, dari itu depe pertanyaan, baru mo naik mana yang terbaik dari itu jawaban yang enam besar, kong mo naik di tiga besar. Top three. Ada yang double-double selempang ngoni nda? Oh, ada. Misalkan double Wulan, kong dapa. Kalau torang nda ada. No. Oh, torang banyak yang ambi itu. Iyo, ada Wulan bagai kepompong, persahabatan. Cuma ada. Yang persahabatan siapa dang? Persahabatan Putri. Putri Tungka. Putri Tungka. Putri, oh iya, Putri Sama Jovan yang boxing tadi. Oh, ada orang yang mau. Yang apa dang? Berbakat? Berbakat. Sevenly. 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 Dengan tujuh sekali dang dia. Seven. Iya, depe nama Sevenly. Sevenly. Dia anak ketujuh ini kan, pertama dia anak ketujuh. Maksudnya kalau iko analogi yang tadi gitu. Ah, iya, iya. Tapi kalau kita kan firstly LE di terakhir. Kalau itu LII, LEE, Sevenly. Oh, Lee. Bruce Lee, Jet Li. China, China. Mandarin. Begitu, kang. Oh, yang kejadian unik lah, yang ngoni rasa dang. Yang ngoni pe kesan lah. Oh, kalau kita 5 hari, kang. Oh, di karantina atau karantina selama itu jo dang. Selama pemilihan itu yang kejadian unik kok itu di top three, Kak. Mo jawab pertanyaan di top three. Kalau Oke, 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 oke. Biasanya itu begitu sih. Itu komang kan sudah, yang mo batanya itu Pak Bupati toh, Pak Robi. Mo batanya pertanyaan khusus for torang di top three. Oke. Nah, itu mo diasingkan kata, mo di apa kata? Karantina. Di karantina. Baru tunggu satu-satu mo jawab. Itu jadi torang nda tahu. Iya sih. Yang Nda tahu depe pertanyaan. Ini satu ruangan tong ini. Iya, kalau torang itu waktu itu di oto. Cuma di oto. Cuman dekat di oto. Torang di hotel. Nah, terlalu jauh, terlalu jauh. Kong kase depe volume musik kase naik se keras sampe memang nda dapa dengar sama sekali. Mar boleh lia no tu, supaya nda takopi kok tu pertanyaan sama kang itu kang. Iya, iya. Kita itu so bapikir keras di infrastruktur kayaknya ini Pak Robi mo tanya. Entah infrastruktur atau pariwisata. Pokoknya so kita pe pikiran di situ, Kak, so pokoknya kita so se kosong ta pe pikiran for di infrastruktur yang pariwisata atau mengembangkan dan lain sebagainya. Pas naik di panggung, so siap skali, pokoknya so tapikir di situ. Pak Robi batanya, "Sebutkan Pancasila secara sempurna." Aduh, langsung. Lima sila. Itu Pancasila itu torang so hafal dari SD. Iya. Tapi karena Mar ada yang belum hafal. Tapi ada yang lupa. Ada beberapa. Ada yang lupa, stop. Nah, tapi karena pressure toh, tekanan. Iya, betul. Abis itu pressure kok yang paling itu kan. Tu pikiran kan sama yang kita bilang tadi, so dikosongkan, kong so fokus di infrastruktur yang pariwisata. So siapkan jawaban so siap itu di situ, tuh, kita so pikir segala apa, macam kemungkinan pertanyaan yang mo keluar berhubungan dengan itu. Kayak Pak Robi tanya Pancasila, langsung tablank, kong akhirnya pikir keras tuh di Pancasila. Kita amper tasala cuma di sila ketiga. Ada tajeda. Itu paling gampang tuh. Biasa kan sila keempat toh. Iyo, tu panjang. Iyo. So jadi so bilang Pancasila sampe di ketiga kita tablank. Aduh, barang berapa detik itu? 6 detik so, Kak. Da tabrenti. Mar ada jadi. Mar ada terjadi. Akhirnya full bilang. Pena-pena di sana doakan. Iyo. Pendeta, deng tamang-tamang teol. Oh, kita pe yang ada hadir kok itu banyak kita pe pendukung angkatan, teman-teman angkatan. Oke, yang 600 itu. Yang tu, pokoknya nda kayak semua 600. Cuma beberapa yang ada, cuman yang paling dominan yang ada datang pendukung itu dari teman angkatan. Oh, dong pe doa kuat. Iyo, kuat. Anak teol tuh. Kage sementara dia bajawab, dorang da doa berante di belakang. Iyo. Full power dong pe dukungan. Langsung tainga, "Duh, persatuan Indonesia." Mar ya tajawab tu, Tokel. Ada. Aman, gitu. Itu kang yang biking. Itu yang biking, aduh, maksudnya hampir biking malo dang Pancasila. Iyo, mau sebutkan. So zaman sosmed begini li itu. Aduh. Langsung. Heeh, aduh, kasihan. Sampe pas kelar, keluarga batanya, "Kiapa nda sampe dapa jawab, hampir nda dapa jawab tu ini Pancasila?" Aku bilang, "Tekanan," kata, pressure. Pressure. Jadi hampir hilang fokus, hampir nda dapa jawab. Itu yang berkesan, ya? Iyo, itu yang berkesan sekali. Kalau cerita yang berkesan itu yang tadi so sempat mention sih, Kak, yang dari awal sampe akhir Jelita deng Miracle itu. Oh, yang tasama-sama. Oh, iya. Sejejeran terus dari OPD gabungan, nomor finalis 13, 14. Baku iko le, kan? Iya, baku. Apa lagi? Opening dance. Opening dance lagi kita sama-sama. Sama-sama. Opening dance. Baru pakaian adat, mo bajalan sama-sama. Sampe announce top six, top three lagi kita sama-sama. Sama-sama. Iya. 13, 14. Sampe jadi lagi kita sama-sama. Sampe, iya, 14. Semoga tatrus-trus, no. Terus, iya. Maksudnya kerja sama, sampe kerja sama tatrus. Kalau hal lain nanti Tuhan yang Iyo. Tuhan yang atur. Iya. Jadi Tuhan yang bantu doa jo. Iya. Semakin seru obrolan ini. Sama yang pas di ini sih, Kak, pas Q&A top six. Itu kan lampu di belakang juri itu kayak literally terang sekali toh. Jadi pas waktu itu Bapak ASN 3, Bapak Vicky Tanor ya, ASN 3 yang Jelita dapa depe judge yang mo bertanya waktu itu. Pas Bapak sapa, "Halo, selamat malam, finalis bulan." Jelita nda dapa lia mana tu Bapak. Jadi Jelita haga depe lampu. Sampe bajawab Jelita haga depe lampu. Itu no yang yang unik, yang menurut Jelita unik itu. Bae di unik deng jadi pelajaran for tahun depan, no, katu supaya tu finalis laeng to. Tapi angkatan ada juga yang pengaruh di audio, salah dengar. Oh, salah. Oh, harusnya kalau nda salah dia jawab Manguni, harusnya dia jawaban Garuda lambang negara. Dia kira sto da tanya Minahasa. Minahasa, oh. Dia jawab Manguni. Iyo, atau sebaliknya. Pokoknya begitu, no. Mar salah dengar, salah dengar. Pokoknya Manguni deng Garuda salah jawab. Itu, ih, coba begini. Ternyata kote depe monitor, iyo, begitu. Deng di gedung itu memang depe akustik mungkin sekarang so depe audio so lebe canggih. Kalau ja biking-biking konser le di situ, kadang Depe vokalis terlambat, depe bagitu di Walinitoi. Di Wali, kan. Mungkin sekarang so bagus. Kalau ngoni memang so bagus, dapa dengar. So bagus. So bagus. Buat orang untuk mangkacau. Mar nda talalu banya orang di situ waktu malam. Cuman nggak tuh karena publikasi. Iyo. Karena tambah ada pameran tuh. Yang tuh ada duduk di pinggir-pinggir, itu kan kita pe keluarga rata-rata tuh di pinggir yang tuh di tangga tuh di kiri, eh, kiri. Oke, oke. Dorang kiri panggung atau yang kiri panggung? Kiri panggung. Dorang nda talalu dapa dengar jelas tu suara. Betul, no, begitu, no. Kebetulan Jelita pe keluarga dan supporters juga. Oh, begitu-begitu. Dan torang dua pe supporters kote datang sama-sama, kang. Oh, oke. Kadang juga yang ja pangge Wulan nomor ini, nda dapa dengar sapa ini? Sengana begitu. Iya, kang. Ambat dia bilang, oh, iya, tuh, Ambat dia bilang. So tatawa-tatawa kata ke Ambat, kong. Iya. Begitu, no, itu depe begitu-begitu. Jadi itu memang tu pas ada tagabung, apa, tu supporter memang keras sekali, karena torang dua pe supporter. Karena kan banyak tuh, banyak deng banyak. Iya, kong datang sama-sama, kan. Jadi, waduh, luar biasa. Kong so aliansi, ternyata dorang itu so aliansi. Jadi, oh, iya. Dorang sekelompok, itu dua kelompok so jadi satu kelompok, dukung 13, 14. Jadi memang daripada salah-salah dengar tuh. Iya. Eh, kita pe apa itu? Kita sama-sama jo, Tre. Sama-sama jo. Ya, itu, kang, so ada collab. Kolaborasi. Jadi, how you feel setelah jadi Wulan deng Warane? Tentu bersyukur sekali no, Kak. Deng overwhelmed. Overwhelmed yang Jelita maksud, depe tanggung jawab ternyata tidak seperti apa yang Jelita bayangkan. Ternyata melebihi apa yang Jelita bayangkan dan Jelita bukan menanggapi hal tersebut sebagai suatu beban. Justru semangat dang Jelita menjalani itu. Masih nda dapat. Karena masih 2 minggu, Kak, jadi sangka, masih nda sangka. Oh, iya, iya. So berapa ini? Baru 2 minggu, baru 2 minggu lebih. Oke. Karena kan sama yang kita bilang tadi, 1 tahun tuh dia berarti. Iya, 1 tahun. Sama yang kita bilang tadi, Kak, tu teman-teman lain jago-jago, jadi pas dapa Warane rupa memang kita betul ini yang dapa Warane. Ya, kang. Jadi persaingan memang jago-jago teman-teman lain. Sama sih. Gitu. Jelita juga sebenarnya bukan nda nge-set winner, tapi kayak ada kandidat lain yang Jelita pikir bakalan jadi winner. Jadi itu Oh, iya, iya. Tetap ada. Ekspektasi kok. Ketat dan saingan, kang, persaingan ketat, Iya, ya. Kak. Memang ada di Termasuk ekspektasi, Venus. Kompetitor paling kecewa. Sulit. Nah, termasuk sulit lah menurut Jelita. Gitu. Jadi sama yang tinggi, bertalenta, pinter, kong orang renegetan le. Itu dia susah masuk segala dia. Kong pernah tahu depe pasangan orang renegetan. Maksudnya dia baku par dengan yang Leon. Renegetan lagi tu Leon. Oh, Leo, oh, iya, kan. Iyo, yang Leonardo. Iyo, Leonardo. Mar pa ngoni ada cinta lokasi, no? Ya. Kita ada tanya sih pa Ambat itu. Panas. Maksudnya kalau katunan ada, nda apa-apa toh, it's Yang penting nda mengganggu yang itu. Yang penting nda bahugel. Nah, mar kalau lebih bagus dari sebelumnya apa ya? Putus dulu, no, jangan bahugel. Jangan gitu, jangan gitu. Dorang tahu lah itu depe porsi, kang, tolong kasih percaya. Nah, setelah ini kan ngoni so ada tanggung jawab toh. Apa yang ngoni mo beking sebagai Wulan Waraney untuk Minahasa? Nah, betul. Kita lagi penasaran sekali ini. Iyo. Berbicara kontribusi berarti menyangkut proker, ya. Iya. Iya, proker. Kalau Jelita proker yang memang dari sewaktu interview seleksi calon finalis. Waktu itu Jelita ada dapat pertanyaan itu kalau ndak salah dari Kak Evan Semambu. Beliau tanya Mantan Waraney toh? Mantan 2013 Kak Evan. 2013. Oh, iya. Sekarang yang torang pe ketua ikatan. Iya. Oh. Iya. Dari Kak Evan tanya kalau Jelita terpilih nantinya jadi Wulan Minahasa 2025, program mandiri apa yang bakalan Jelita buat? Jelita jawab waktu itu, sorry pakai istilah bahasa Inggris, Kak. Oke. Our Minahasa, our responsibility. Torang pe Minahasa. Ya, artinya Betul kan? Torang pe Minahasa, torang pe tanggung jawab. Iya, artinya Minahasa, torang pe Minahasa, torang pe tanggung jawab. Di mana itu Jelita nantinya bakalan fokus untuk, again, Kak, edukasi. Edukasi generasi muda terkait how Nggak apa-apa, terkait how to love torang pe tradisi, budaya, pariwisata, dan lain-lain yang dapat membuat torang pe daerah ini semakin maju dan sejahtera tentunya. Iyo, kadang budaya-budaya luar tong lebih cinta daripada budaya sini, kang. Iyo. Toh? Annyeonghaseyo. Iya. Itu toh, bahasa daerah tong nintau toh. Globalisasi. Iyo, sebenarnya tabea, itu kan, tapi banyak tu anak-anak muda lebih tahu samurai. Iya. Budaya samurai Jepang daripada Kabasaran. Oh, Kabasaran. Itu Kak Ariel ada. Samurai itu depe orang kote, kang. Iya, samurai kan depe orang toh. Iya. Yang torang tahu di sini samurai. Iyo, depe barang. Iya. Samurai itu. Iya, jadi fokus ke situ, kang, Jelita, kang. Betul. Edukasi. Ya. Ekel? Ekel. Ini berhubungan dengan kita pe jawaban di top six. Oke. Kita pe pertanyaan di top six kan itu ada tanya tentang, simpelnya bagaimana ngana mau menghubungkan dunia internasional dengan dunia pariwisata di Minahasa. Nah, kita jawab situ gunakan media sosial. Medsos. Jadi kayaknya yang kita suka mo beking itu terlebih khusus sama yang kita bilang tadi, Kak, tu pacuan kuda. Oke. Kita lebih mo kase highlight lagi ini pacuan kuda supaya kan setiap tahun depe apa peminat so semakin menurun. Berkurang. Jadi kita mo pake sosial media supaya nantinya ini pacuan kuda boleh ta-highlight ulang, banyak orang mo tahu. Kiapa ya? Karena ini kwa olahraga atau apa? Iya, iya, sport. Sport attraction dang. Jarang. Jarang ada di Minahasa. Paling banyak ya culture attraction atau nature, alam. Tapi kalau sport attraction jarang sekali ada di Minahasa. Olahraga mahal ini nih. Bulu tangkis kan cuma beli reket. Ini mesti beli kuda. Oh iyo, TMP DPP kata pacuan kuda. Ih, tren sekarang kwa itu toh. Iya. Boleh, boleh, boleh. November DPN kata itu sebenarnya oh. November DPN. Iyo, kang, pacuan kuda di sana bagus no. Jadi itu, kang, masing-masing. Iya. Berarti setelah ini ngoni akan fokus sebagai ini juga kan Wulan Warane. Pasti kan akan ada banyak tugas. Depe cara ngoni membagi ngoni pe kesibukan kan masih bakuliah, mengajar, toh. Iya, betul sekali. Ngoni mo bagi. Biasanya kan itu akan mengganggu salah satu. Bagaimana ngoni pe cara for? Karena kan banyak anak-anak sama deng tadi nda bisa karena mo fokus sekolah. Kalau sekarang kan so nda bisa. Ngoni so nda bisa hindari, so ada tanggung jawab. Memang so musti. Iyo, so ada tanggung jawab pendidikan. So tacolo ini. Iyo. So da gelar. So da gelar. Depe cara ngoni membagi ngoni pe waktu lah. Tips-tips for teman-teman kaula muda. Iya, mungkin juga sekalian pesan-pesan for anak-anak muda. Iya. Kalau dari Jelita sendiri, ini memang Jelita so latih dari dulu kala. Iyo, kang. Dari sewaktu Mister Miss Langon itu Jelita set clear goals dang, Kak, set clear schedule, jadwal. Supaya nanti Jelita boleh maintain kesibukan, Jelita pe kesibukan akademik sama non akademik. Oh, iya. Jadi set clear goals lah begitu. Paling susah sih itu atur waktu begitu. Tapi Jelita juga suka karena melatih apa, how to maintain our time. Jelita suka sekali sih itu. Paling susah kalo torang mo atur waktu di waktu tong musti bangun mar ujang. Mungkin, iya. Luar jelas. Mungkin orang lain multitasking itu biking stres. Tapi kalau Jelita justru Jelita suka karena itu. Oh. Iya. Pas memang. Multitasking, kang. Ada depe multi-multi. Jangan, jangan. Kalau Ekel, nanti so mo sibuk pelayanan, toh. Iyo, kang. Kalau untuk sekarang kita pe kesibukan masih di kuliah. Kalau untuk sekarang. Karena kan masih semester awal. Sengaja kita ada iko ini semester karena belum terlalu sibuk di pelayanan, masih berfokus di kuliah. Cuman yang depe tantangan kwa itu, Kak, asrama. Ya, asrama. Torang itu asrama. Tapi di asrama ada asmara. Nggak ada. Anda lanjut. Cuman di asrama itu ada waktu kwa. Jadi kalau dari pagi jam, pokoknya pagi-pagi baru bangun jam 5 atau mo keluar di mana pun nda masalah. Yang penting bale jam 9, sebelum jam 9, jam 9 malam. Nah, kemudian yang menjadi masalah juga itu, apalagi ini kan semua bagi waktu toh. Depe tugas-tugas banyak sekali. Iya. Jadi solusi supaya boleh bagi waktu ya, tu tugas-tugas katu kase kelar no. Maksudnya jang tumpuk banyak-banyak tu tugas. Kong nantinya so mo sibuk sendiri mo bagi tu waktu. Jadi kase kelar tu tugas. Baru kalau untuk asrama kwa itu, depe yang penting izin kwa, nda masalah. Kalau misalnya, jadi kan, kalau misalnya torang mo bale lat, babilang no, bakontak pa, kalau pa torang pa satpam atau pa ketua asrama, jadi bakontak mo pulang lat. Nah, jadi bolehlah mo Boleh, kang. Ada politik-politik sadiki to situ. Iya. Bapande-pande no katu. Untungnya juga Ekel pe dosen-dosen itu suportif. Ekel da jadi warane. Itu juga yang Oh, dorang mendukung. Iya, dorang dukung sekali ada iko Warane Wulan. Jadi pas mo minta izin pun dorang kase. Yang penting katu bertugas betul-betul no, nyanda kong izin begini semua pigi tampa lain. Izin berkedok tugas ya. Iyo, kang, begitu kang. Luar biasa. Kiapa kita suka tanya karena kan banyak sekali anak muda yang tako ni mo biking ini karena ta mo fokus sekolah. Nah, banyak sekali yang mengkotak-kotakan padahal kan membatasi, membatasi, kang. Dorang membatasi dong pe potensi diri dengan satu alasan padahal boleh biking semua to. Buktinya dorang ini boleh biking semua itu begitu dang. Terakhir mungkin, oh. Walaupun Walaupun. Walaupun nanti tong bahas di balik layar juga. Oke. Terakhir mungkin, karena ini so 2 jam setengah ya berapa? Lama sekali. Semua 1 jam, iyo. 1 jam. Terakhir mungkin betah kok lantaran ja lia pejen-pejen begini betah. Iyo, kang, betul. Yang satu rening budi ya. So ribut ya. Mungkin terakhir, ngoni pe pesan-pesan pa ngoni pe pesaing yang nda menang. Bukan, bukan, bukan. For generasi muda. Generasi muda Tondano Minahasa. Pesan untuk generasi muda Minahasa. Minahasa. Aku dulu. Oke. Sama-sama boleh. Ladies first. Ladies first. Oke, sorry pakai istilah bahasa Inggris lagi. Nda apa-apa. Torang pe penonton pande-pande. Oke. Yang selalu Jelita, apa, Jelita sampaikan pa generasi muda yang Jelita temui, termasuk tadi pas tadi ibadah di gereja pa Jelita pe desa. Tadi torang diberikan kesempatan kase sambutan. Di akhir sambutan Jelita selalu bilang kepada seluruh generasi muda, keep pursuing your dreams, believe in yourself more, do the best that you could and let God do the rest. Jadi tetap kejar mimpimu, percaya pada dirimu, lakukan yang terbaik dan biarkan Tuhan melakukan selebihnya gitu loh. Amin. Damai di hati. Jadi itu yang selalu menjadi fondasi lah buat Jelita melakukan segala hal. Torang nda bisa bersandar pa torang pe pengertian dan kemampuan sendiri. Torang harus include God gitu. Iya, karena ja baku bawa deng Miracle jadi so, iya. So lebih teologis. So lebih teologis. Jadi tong beking tong pe bagian, selebihnya biarkan Tuhan yang bekerja. Apapun yang kau perbuat, perbuatlah untuk Tuhan, bukan untuk manusia. And never stop dreaming. Iya, berarti tidur banyak. Maksudnya, bagaimana itu? Never stop dreaming. Bamimpi. Banyak kan torang kan tu anak-anak, torang batasi, ngana mo bagitu, ngana mo jadi ini. Jangan, musti bamimpi tinggi-tinggi, toh. Gitu. Supaya kata kalu jatung di antara bintang-bintang, mimpi setinggi langit, kalu ciri di antara bintang. Iyo, kang. Sapa, Kak? Bung Karno, Bung Karno yang bilang itu, oke. Iya. Ya, jadi kalu Ekel pe pesan-pesan untuk generasi muda Minahasa. Kita pe, oh, Minahasa, kang, generasi muda Minahasa. Cuman singkat. Ah, boleh dengan gereja. For anak muda di gereja. Gereja. Teologi itu. Asal jemaat di desa, di kelurahan boleh. Bebas. Iya, iya. Eh, Wulan kote tadi. Lanjut, lanjut. Depe tinggal di mana kote? Di Langowan. Langowan mana kote, desa apa? Langowan Sumarayar. Sumarayar. Iya. Sumarayar. Tong lupa tanya di pertama tadi. Iya. Make lah oh bahasa. Toyo, we. Yes, toyo. Toyo, yes, toyo, toyo. I can speak toyo bahasa. Oh. Oke. Kalau dari kita, pe pesan for generasi muda Minahasa, mo kutip deng mo modifikasi sedikit, Bung Karno ada bilang, jas merah. Bung Karno ini, Kak. Jangan sekali-kali meninggalkan sejarah. Meninggalkan atau melupakan, kita so nae salah. Jas merah. Tapi di sini ganti, jangan sekali-kali melupakan budaya. Karena budaya itu identitas torang. Terlebih khusus sebagai generasi muda. Generasi muda Minahasa. Itu sih kalau kita pe. Oke, budaya, cari tahu dulu itu budaya, jangan bikin-bikin sendiri itu budaya. Budaya yang ada di Minahasa kan. Karena kan duka, so budaya kok ini bukan begitu. Cari mengerti dulu itu budaya. Iya. Makanya torang musti tahu budaya, kang. Betul. Oke, makasih, kang, untuk Wulan deng Waraney 2025. Thank you, Semoga dia lah 2026. Nda lah. Semoga menjalankan tugas dengan baik. Ini katu baru 2 minggu. 2 minggu. Semoga betah deng dengar-dengaran, no. Amin. Banyak berdoa. Rajin menabung, sudah. Begitu, menabung. Makasih so hadir di sini. Mungkin terima kasih banyak. Ya, sampai begitu dulu Tomina Esa Podcast. Sampai baku dapa di episode selanjutnya.